híisiú uasail. Bhí luchaid mhór ar an líg nuair a hensiú Dhún go raibh teacht an seo, leis an ard-Scoil ús ag an Oscailt. Bhí luchaid ar leith ar an mhaoin nuair a thualadh an scíal ná níocha mé dhéothu. Tá mé géiste leis an Éamon Éamon de Valera hanig cefne gom. Is minic a thualadh mé mhaite héin agus dún eile tráchtart. Agus is uair a hanig mé de factar ar a féipar. Ach mar a dúirt mé. Níocha mé le mthúla cin riamhú, agus bhí mé a bhaach go mór le deiceil. Mar sin dé, bhí Machaire Chlochair nuair a thualadh mé go raibh teacht an seo ag an héin go speisialta. Aspa go híl me go mu sé dána ar agumsa, facail na fáilte ar an láthair. Gur ar mar ransa acu, lóirtar san bhfuil an seo, agus fearú na fáilte a raibh go Gweedore. A sin mar hála, gus ní cheithla mé, is maith mar hála, lá tá brád is cem seáram is an nánar agus an freibhlein. Tá muid de lícinn seo inta brádúil is an hálaiste bhré ús ágain. Agus sigla mo dhealstan in isteid, go nnéanaí muid ar an híl mór, le tarú agus tarfa, a bhainte san nilúint, a tá inis a chur ar fáil Dhún. Agus tás ágain, gur sin an buíochas is bhar a heithne sláitsa. Tá ar muíochas tiltte go mór agad a híisi. Agus tá luchaid agus brád áramsa, an buíochas sin a tharraigh an duid, ar mo hon héin, ar son mo ócáid, agus ar son bhaintear na nGaeltacht a seo líg. Beir bhuain mar sin a híisiú uasail, ar muíochas ó chraí agus ar manacht, agus gíimiid raith agus blé, ar de húil agus ar de thuúr ar son ar díre, go ceann fadan le.